Lea Sophia Fia Lea Sosa Lenei Ia Tatota Buai Ilo Tato Wali I etelela vaso etupu aitinga a ole neila vaso tato te fi lemu famalulu atu i le leo ua kaule ai a se leo o le ave taxi ua alu le talonga nafi o ai uma mai fai unga talonga ia ele laki foi se matou au fe esa o ai asi esa o le comments se tasi o tatou o mapa o ke ofo le sekinga o ele au o le aso sale nei le aso tatou te fia ai e tele lava aso e tupu ai tinga ia o le nei lava aso e tatou te file mu ai le aso e paia le aso e paia e le ngalue ai ia e au tatou tuu mai le natura o le olanga lo tatou olai nei le lalangi nei ia ese foi lava ia anga tangata ia malana e whaatino o la tau fuafuanga whai ia o foi lava i le toa tele tatou ia o avea foi lava le asa e tele na whai ngaluenga isi ona ia a tonu o le alea whai na lava lea i le se whanga le atua ia nga sui foi le pove e sui le asa le aso tatou te malolo ai ma ia tatou tiute ma fe au whaatino i le vai aso atoa ia o mako wike le whangaluenga isi asa tele a on whangaluenga isi asa pe a whapea e iai ni tūlanga leo ni whainga malanga foi lea kolisi po ni o latou talonga po ni so wha moemoenga ia eu i lea ia sa pati manuia asa sa fia i lo o tau pa ia ma lo o tau mamalu sa moai le atinu pele e whatalo whatuai ia te o tau umalawa i swafa man malo Yesu Keriso ia o lea foi ua tātou toe au lia mai le nei aso fau e whapopo i aso o tātou wola so le kaungu mai mako pase anga po o te ale Julai fulmani lua kaungu mai fale la kakas nga sau lava ka kia ro ua laki foi le seki ala alam nei le iwa tai au tole pa o ale alam wat ka fiki lunga whapea uia o le rasa unwa kuai ngawenga moe vai ona o nisi fo io fufuanga i ngā luenga whaatino fo i lea so nafi ia vi ia le tua ua whae wina manuia fo ia fe au mawa mga luenga o le nei vai aso ia e ui lava fo ina le manuia le wha moenga le wha nau sao mātou waro ti iai ia e iai lava fo ina i manua miti ia au le tu tātou te wha fo ia i lava li inga man whaftai le tua ona ua mawhai ona ia whātau nu wina lava tātou fuafuanga whai mai le amatanga o le lava yaso se ia whaao o mai i le whai unga le yaso i le aso na nafi e iai nisi e iai le taitonunga ia ua le mawhai ona whātau nu una ia lātou fuafuanga ia ona o le malanga maliu maleoti ia po nisi foi ua le mwhai ona whātino mea sa fuafua iai
nia ona o le a toa o le malos ai a fai lava sa whaataunuina ma le manuia mea malava tātou whaafo i le vi inga i le atua o se mea o le lei mamatanga o fie au ane e tātou le vi inga a ia whaafo i lava vi inga i le atua ai ai fo ni mea e wha le tonu ia e au ngā e toe popo wai ma toi fatu wai ia ni mea le lei ia mania o onga le lei tātou te maua mai ai i ni nafa le tonu ia wale tātou sāwalinga ea e saoa la kau fai fe au la rua kora kako faso wo mapa anga malava a mos malfasoa ma lo le tawatai ma lo laval tapuai ma lor fola manuia ia le fo tātou tu vai mai foi i le amatanga fo o le neiva yaso mo tātou fuafuanga fai e le malolo lava e le ai lava sa malolo wa mai o tou e taltonu o lo o manuia o tou tātou umalava i le alofa ma le anga le i le atua ia whaafo ila i o le whaaftai le tātou tapa au siri langi na ia tātou o mai Samoa, Amerika Samoa, se tātou o mai nai le tongo, ia wewa aila ia i le au ngā o le whaasoa ale awi taxi lea sa tātou tala noa ia se taso mta upu. E o ofo ia i tātou mta upu, e mai nai i le awhio anga, o se tātou o mapa anga mai i le tongo. Ai, whatalofa tu sofa man malu Yesu Kiriso, na i o tātou o mpa anga mai nai Amerika Samoa, telefoi la tau sa meli mai ma Amerika Samoa mata ngo fie fa soa fa tai lava la auto pule lea ala mi fola kama e vai oi la we ngai koi papa toela kama la wari fo ko e vai from American Samoa ole i kofe lava ile tai au e fa ma fan ai lo tino ia o New Zealand, Australia, Amerika, so o se tawhai fia o le nei lalolangi e ma ua mai ai tatou whaasoa ma lo le soifua maua, ma lo le soifua lau le lei ia te o tou malava pa ia i o tou ainga, o tou whanau ia e whapena fui nei o tatou ta mama tina matua talo whai ua mai e asau ninga le nei sa ia ma lo lava le onu sai, ma lo te talo ia le pa ia ainga salevi ma lolo sa ile ne yaso o te taltono o lea ia ua fai wi ufo ia ua mai a foi nisu sa ninga aniso e kalesia ia te rangona ia i foi nisi o e kalesia o lea o le a fo watu ia o la to tapo inga ile afiafi ua te ale tu la se fulu le tai au o le aso sapati nei i Malaysia ia ele ai ai mea kere e kukusa aso umai nei a Malaysia ai whamaloa tu ia o tau sunga i whawhiangainga i la o tau ngaruenga whai pea o le tau suena o le puvai le ola ia a wā lava nia nganga se tele na ia whapea na sauwhanga atu i le atua malona malo ia ai tātou tere i a matana i a tātou whasoa. Ia, e mua lava on toi whamanatu atu, like, share, i subscribe, i le kako channel. Oi ia, ne te ua ngalo le whaftai, e whawhetai whapito atu lava, i nei subscribers, whawhetai tele la o tau langolango, i le aso ma le aso. Ia a o tau ria e le i subscribe pa kako channel. Ia like, love, comment, share. Ia ma subscribe lo ai kako channel. Ai ava pe ia se e so fina ngalo if you join as a member. O lo o yo lava au lau fifiringa. Ia tu langa le na. Tātou tā upu mua ka kala ko kako le tātou whasoa i tātou kiripi lea sira mai.
Nena le lau te whaia nei. Ia ele te tūlanga. E tangata le walato sa ilia. Walato sa ilia ia le li ile o kanata. Okay. Lela la whaatuai. O ai o tau le sa ilia. O le nofo i Grays Avenue i kai Auckland City. It's opposite ile number 80 Grays Avenue le mesa il mata office mua. So langa o apartments nga ale council o te le lopo la numela para I will find out. O ai o tau nai fia maua purotu. O inai maua iai. Se i mo ia e to faia mo fanua le plaka ola ia o to sila la ia ele mafai le tunu ona sai ele ongi a nelu foi o tātou tangata ile fai masasa ile nei tangata o kālaka o le ane ngau ia peia na o whaasoa mua atu ele to atasi e to atele i la tau sa meli mai atea pe o te iloa le mea o nofo ai le kako kamo prawns sa popo e ta ofi e tūlanga whapene ai peitai o le mangaku o kusa o le mele ia kāngaka pe whakalonga i vai e kāngaka le mea lea ua whai mana vaisu le lau o le vale lea le uma o onga le au i le ia 13 e le ngata i o tātou tangata Samoa ai ua makua ia a fia i fo ma le a fionga i palmia ia ma le toa tele o Swimming Star Kapineta ma le whainga maro e le malolo o aso uma e whai ai langa whasoa e le misi ai le ngana lea e ngana e kangaka ngei o kangaka o le vale lea le i unge i 13 le i ua onga le ai ni whailonga e le longo maalie i le whawufonga ale atunu tu ai ngā la fonga whapene ai peye whakalonga i vai e tangata le nei o kangaka ma ua pei o langa kau loko lea i aso uma o langa whasoa ai whai ma aka e whai ma amu sanga ngana i foi le whai pule o whale atatonu i le ngana lava lea sanga ngana i foi o lo ngana ai pea le taitai o le tuangai i le ngana lava lea i le malama e va lea lea la o le amo ko kasi e kangaka e le whapeo o whamarosia kua a mea e o a le mea o ke akai ua le na vai tangata ia ngā se ia tau whai a mo whanua ia le afo le palakaola ka usa o ale address le mea i le mea le whaapunga ma whaafusi ma lafi e kamaro o kanga ka le mea lau ke akai o le apartment a le council la ngofo se konsina sila sa moa i le tangata ua noa ma se mawhau le tūlanga lea o le vaai maua lalo i o tātou tangata vaai maua lalo i o kākou kangaka ai se vaai la ia i le mea la ngofo e le o se vaai maua lalo ai o le tangata ua le nofo le leima mawhau i lona si o manga vaai i fo lava ia te ia i le si o manga la ia i le environment lai ngofo maola ai o le tala noa ma le kaukala mai a kangaka i kaimi umolang whasoa so le makua i le ai se kua oi o le mea lea ka au ole va ai mawalalo o le va ai whaakau vaa ua muli a i kulanga vai ale kuangai lea ua saua ia
Leanga ele I ngā o lava fo I le taimi au palemia ia le afionga safa pito. Leanga makua I makina kila mai lunga. Longa la laua o le umawanga university le ngiang whailonga. So le maka o kia ngei ko ngaka ngaka sole. Ia te a ulava ia. Ia o le foi sa fai mai lana por kalame le aso nafi. Le sa mai tau atuai I le fasoa le uso ia natu. Le mea foi le o lau fai mai o le pepa o whailonga. Yes. E ao ngā I o mea I o whailonga. Ai le o se mea e ke sau ai ma e amu ma e lau ia I latou. E le aini whailonga. Mo I le lei fina ngalo le uso ia manatu. Se peke I ule ia 1, peke I ule ia 2, e whai aku lau kala, e o ia I latou, e lei ulu fale I se potu a onga po se fale a onga. Ai au kou sila, mau tau whafofonga sa moa, I le tamau a inga lai ai, whaaleanga nu aka. Se o ke whai aku e whiu e kau piki mai. Leanga o le upumoni e le whapea. Tātou te nā tia le nā tūlanga. Yes. E moni. E iai na ialong whanau a so tātou tunu. Ia e o ofo I lava ia I lātou whapea o na whai a inga ma whai na I lātou whanau. E le I ulu whane lava I se tūlanga o se potua onga ia po se whale a onga. Ona e iai ona mafua anga tatau. Ao tātou tonu I le wala au wina le atua. Ia o le wala au wina fo I lea le atua. O le a. E tautua I lona a inga. Tautua I lona nu. Ma e foa I fo I le atua. Le tā leni I lea fo I uso po lea fo I tua fine. O le a le tā leni. Se o ke whai aku o le anga ngu la whewa I makamanga so le e ke whiu e so e le university e le kai kukusa. O pumonia o le ale ta unga le meana o le wha manu I yanga le nā a le atua. O le wala au wina fo I lea a lea uso ma lea tua fine o le wala au wina I le nā mai le atua whai mai a upotus a e tā tote lei ui mai I manawa o tātou tina. A oio tātou to tonu o manawa o tātou tina. Tātou te le wa aia le mala malama o le la o le lalolangi. O lo o iai ua uma o na tā pena I le atua. Lou vala a wina. Tātou ta tonu iai kaukat kongo iai I a fo. I nā fo I upo. Yes. Kat kongo ai. O le mea lea, o le whaingatā e se tangata lava ia e te lele tō whā mas tangata e ata mai. O na ia whaia ni tu ai ngā wha upunga mani la whonga whapena e tau wha a tau wa aina ai so uso a tangata. Ai se a, le anga e le os kangaka ngā whaia kangaka le ai, e le os kangaka ngā kou whaia. O le tangata o le pale a li o fofuanga le atua. Sa ia whaia e whaatusa ia te ia. Ma ua ia tu wina I fo I ma wala a wina I fo. E ilo na wala a wina e iai tā leni. Upu moni ia. Le anga tātou te tala noa I mea ua tātou moli ma wina ma mea o tātou wa aia e o tātou mata. Se i o ka laku lai Samoa. Ia. O ka alfoila I o ka wharungolongo I fongo le nguu. Ia po I fongo tau le lea. Ia langa sa o ki ngā ngua o. Sa o ai filo ia I fongo kau lea. Alu kau o popo. Ia o ngiau ulu whai le umu. Ngau wa aia ia uia. Ina iuso e iaina iuso sa mātou masenga. Mai le Prima 1, Prima 2, Prima 3, ia umatua ia leo lato wa onga, ia sa mata wina foi, le tūlanga foi lea o le vai tūlanga whale a onga. A sila la iai, I le mea lofa lautu ia I le atua.
Olona wala awina lena. Olona wala awina lena. Aka ngofu aku ngeila I whafua ko whaalonga ko ile ngana masau-sau ka ma oka whapea. E le mawhai e sau tikeri, po sau PhD, po sau master, e le mawhai o ngā e ngana ile afo. Ile ukanga lo loko le e ka masao ia. O le anta unga mea lena o le mea lofa. O whaamanu yanga. O lou wala aulia mai tai, wala aulia mai le tua. E awa I lawana o tātou whaitete, e tu ai ngā la fonga whapenge. Lea ua whai ma mea sua ma lia ka ngaka ringe o ka ngaka. Le lau pea I aso uma o anga pokalama. E le longo maalie, o le upumoni alvana, e le longo maalie. E pe amu fo ia whainga kaka. Le ala mele o iai, wa le lava ele atunu tatali, wa le lava ona sai. Ma ua a mata loa, ona iai tūlanga lea, o le sa iri lo. Ia, sa mau mai a, e lo tatanunga, ua leva ona sila fia e tau whaia mo whanua, ia le mea la e lafi e ko inga. Ai ona, o soli, ile o ka kong yang e lua ni. Ia la sa ka whaia ea, o whai le mawhau, la ia, e o ile sunga ia tu le epa. Ua ave kwa inga upu le mawhau, a ko sisila ia, o upu ia, e le longo maali, ia o le DNA, o le aipipika, tu lou la walo ngutu male afi. E longo maali le ai. Whawhetai ia ele tau wha ile sunga ia tu le epa I lava le unsa. Ia, o le uso fo ia I le vai malai. A ua kakau ai vai malai. O mwhai spufuanga wala, whafsanga ai o. Ai pau la vai maua. Ia o le ngā, ba ai kong wal mera ua ngofo iai. O I ngā kong wa, o kere whai loa ko le dress ngā wal waku runga. O le apartment, o le council. Se va aila ia. Se va aila ia I momor kangaka lau makiva, lau valea, se va aile o langa lai o lai. Ele o se mangak whakau waa. Ai ona o le tangata, ua whai mana mea so malia mea lea, o le whaasanga mai lau tangata o le atunu. Tangata o le atunu. A kau ka ngako le akumu Samoa. O Samoa uma, ai whama mawhalawa I le au lango o le whatuatua I le atua Samoa tas. Le anga sa o tātou mai tau leia. E solo mua mai tangata o le au lango a le whatuatua le atua Samoa tas. Le au ai pālea. E le io o se ia 13. E le ingina ko whailonga. O le upulina. Ia. Ka ilo iai. Ka ilo iai so tau langona mo so tau whina ngalo Samoa. Ona, o lea o whaalau whaalau ai tele mai lava e tau whaia mo whanua. Le mea lai lafi e kanaka. Ia, o le apartment, o le council. Ngai ngofu ai. Ia e wa aila iai. E wa aila mo kanaka. Fia lau pokoma ka maia se vai bengai. E si dei pea kau o le whale o tangata matua. Le whale lea e afo. Le whapito e no whai matau se nei tangata matua. Kano whai. Ia. Mo le pa ia malo se tato atunu. Ia le nao tau o te rangona o to te lea sa o tātou umalava o sa fia sa I lia lava le mea le ngofua. Ia o ti ngā tangata. O le upumoni o ti ngā. Ia o aisesi. E se ale o sa ia iopu. E se o sa ia fai popo. E se o sa ia fai popo. Ia. Ai o le whaolo lo maau lava ia martua lalo. Le mus malfasoa. Ia tātou lava papale pia. Ia
lava pea le ona sa'i ai tātou uma lava ina ia aua fo'i na iai lo nau tele ia mamea ole a afia i fua lo tamalianga ia a afia i fua lo tangata ini tūlanga fo'i lea fa le soli tūlafonu ia wa okay leiloa. But I can imagine le tu ainga le fia o lo ia ina i tātou tangata o le ale simia ia pe la foi la o tangata foi lea e lava le malos e mai a ko mai e le makwaya le ia se malos e kuai e ke kule ia sasare nguku ilalo e a fia i fua oe i le tūlafonu. O le whaalo ma awa ia ma tau sanga a tau au auna vai ia lava pea le ono sai ma tali tonu mai lau tala le la whai atu e iai le taimi ma ua lata mai le taimi e tau nuu ai mo tātou tuku ai tuaina koinga kakawapea i lima o le tūlafonu. Awangi i whai ai whatau nuu ina i o tātou lima tātou toi mawhau tas le pesel RSA mawhau tasi i le tā mafutanga iaso ta i tasi ia waiva aia toi mawhau i le lua mafutanga masiau mana mea masiau whanau ia wapo ani pewhea tutupu ia a tonu ole a avea le am awala ia ole a vala i foi le lua mafutanga masiau mana mea masiau whanau ole upumoni la wana ai maise la voni sila e ma losima e strict tele le tūlafonu a whapea la olo o e ma ua mai tatou whasoa li ne yaso sa pati o iai ni o fuafuanga a whapea ka lore o ngā ngei i au o ke ki e roi kai le i mea le i le mea sili a whafkai lo maua mai pe ke uwha pea toli ka ko ngā ngei lo maua mele iai o lau tua lalo ma lau whautuanga to e sila e lava i sio wa talii ma so wa whawhine ia ma siau mana mea to e whaasolo lau wa ai te tono sio whale ma sio ainga mai le amatanga o le tau amataina o le tau atina eina mai ngā o sio ainga iona e to e ma whau tasa i lava lea pe sao pe se lau whaiunga o le a whai e le whapeo o whai akua mea o le amana ai e pū le lava oe i lau whaiunga ai na ona taatia tu lava iau au tafa le whautuanga a le ave taxi ia mai ma koa iau fia ka unu mena le ave taxi ki ngango loa ke le ave taxi ia au fia ai sea o lou vala au wina fo le na o la tax manui ai e piko siringa ke le aku fa mau nyanga la taxi la ia sa moa ngai lo la apartment or council la ngo fo ia ka ngaka le valo ma sau meringu lava lo tai lava pali tatou fatua tua pe mo tatou tatou e iai se taimi sau ia ona pingi rola ia ngare kongi ai lima o le tūlafonu ia ai le whaia i lau finangalo ai o te tatalo mo o talo sia ia o tau maua mai le nei tualalo o te tatalo mai tasia ia o ngā le tualalo asi o tau atalii poso tau uso ai mese lawa i la tau e ni mawhauwhanga wapea pingi roa e le aia se si mea pingi ro me si la whafkai lo lo tatou talia mo tatou whatatali ia wai iai lau tatanunga o le ua maua e poroku e whasalanga le aifo mo whanua mau ki ngoa lau maua
Le lope ke wo akua ese vole. Le lope ke wo akua solar kamalo. Le lope ke wo akua ngo for makafanga. Wa fai ho se ulu fa pipi ima, wa fa ka mo homeless Langa ka ngaka e se figure nga kalmadi. Ele kio fe fi ka ika ngaka. Onga winga ia fa de ke nyo winga nga masangi me pulo ku nga ola me fa penga. Ai wana ia vele ma mea ole a fia I fua ia lo tamani anga ai mai se lava se to lua ma se fa na lava le no sa lava le on sa tato tu unifo tu la fon e laka mai kai wa laka mai e le fa ia le afo le fa kua lava taxi tato wo mai le tato ta upulona lua. O le mata upule sa o fa soa tuai polas foraile ia. I le tūlanga lea I pangotaia sa maua mai I leo sfainga leo. Lea sa tele ina faali ai se le fifia o le tele o tangata. Ona o ila tau ia leo maua leo. Ai ka ua koi fuola ko halala fanga. E leo in kangaka o se ngu. Lea la matua I o fia mo whawhetai. Le lopola ua le kongo lea ia. Fia mo whawhetai. Ina ua ua foi ia se aso nafisa maua mai ai se ni tustu singa foi ia po se faa maua la longa al matanga luenga malu malo. Ona o nisi o faa maunga sa ave se pe sa tau se foi se tasi o la fanga ia o le alafanga o le tongo le alafanga o le tongo ia e se tasi foi e panka se tasi foi o le na maua le ospainga ia aisa mata I tu e la fionga pa io lim fai pule la fionga sole e le fa pe se maka ngaka ngau ka vale I fuol maka ngu ko ai ngā mea kongu lava ia le asa wha ma losia tuai tato whasoa ina ia sila to toa le matanga luenga leo I details ma wha maunga moni lava e whatatau tangata ia le anga ua kele me tutupu mai e le wha ngau le malie ma le fia o le tele o a fia anga I le wa aia kusole ai ka o meri mako hua se vai o kere va aia ngaka sole ka ngola I kongo ngu. Lea lau mako kere I lola ia. Po aia tua ia. Pe tua ia le pankalea I longa ngofo maka ufua lea fio anga. Pe pa u leo lulo la au e matanga luenga o malo. Ona o la tau wha maunga. Whaali ai se le fia o le fio anga o le tongo. I le tūlanga la lea, e iaiga o le ahoi. O le suafa lea o tai ai mase malo. O tai ai mase malo, fast food ma le ono tausanga, o lona lalafanga monia, e mai lalo manu ia mafanga I savai. Tulo lava pa I o lalafanga, kaua lea I fuana I lalafanga O tai ai mase malo fast food ma le ono tausanga mai le fio anga o manu mafanga I savai. Lea la sa ave iai se afoi, se fai tionga ale tongo. Onga ainga sa mua ni se fala uloa malo. E mai le fio anga o le tongo. Ai vai a kule kongo, e le fa pea se makangaka. E le ai sa ngei ngu. Ia ave loa ma se fale malie, whangau le malia le fionga. Ia lea la, tau sila ai, ua mai, wha maua lalo mai le matanga luenga o leo. E tusai fo I masasasi, e le aia se me atotoa. E iai la varta I le taimi sasi ai, por le taimi ela ai le sila matanga luenga o leo. E tu ai ngā mata upu whapenei. Ua tau sila la sa moa, I le ao ngā tele o le mako fo I whaikakala.
O tō sila i lea o ngā te leo mātou whaita tala. Ona o leo pumoni, a fia i fua, le ingoa por swafa tau le leia. O lea na la whanga, ma lea i tu malo, pe a whapea e a maini wha maunga, a e maise la vai tu langa whape nei, o le fuala au whasaina. Lea la uto e ave le whamalulunga, ma le whamaulalonga, al matanga luenga o leo. Ia i tusa i fo i ma le whawhita uli lea, ia posi sasi fo. Ai, whawhitai, au te tartonu, o le matua i au ngā lava mata upu lea. Ina ia toi sira to ai fo i al matanga luenga o malo, e tu ai ngā whawhita uli whapenei. Ona, ele longo maalie inisi o afioanga, ele longo maalie inisi o afioanga. Le tā ua ma le lea mai o le suafo le latua la whanga i lunga o penga whailangi. E vai aku, sorry, e ne whapenga, ka kore ngu. Ka upa lea i fuare ngu. Ia le rola pe ke ua maua se sere ngu urka ngakaria. Ia kaua ilo masi popo masa le uru. Kaua ilo masi popo masa le uru. O ngau kaua lea. E mafua mai lea o le whata mala o foi o wha maunga tu ina mai lato. Pa ia malu mtanga luenga leo. Ia malo atu foi i le mtanga luenga malo. Ina ua mawhaio no lato joe whasa o ai taimina tupu ai na lato silafia ai mo lato rangona. Ia e se wha maunga. Leo uma ona whasao o mai ona whalau doa mai. Au mai malolato wha maularonga e wha malulu ai i le pa ia malmamalu o li i mawhaipule o le lalafanga o le tongu. Ia ai au ngā o se awa o ngā tāua fo i lea e matanga luenga o malu malo. Ia ai mai se lava. Tu ai ngā mata upo o ngā o ngā whapenei. Ia wao tera ngona. Ngā o le pau lava lea o le kaimi e kau ke wa ai ua kere ngā mai lunga ia ingoa ma suafa o la whanga. O le kaimi o swa inga wa pēnei a leo i tūlanga tau eisa. E le mwhai ona tātou tawhia o le mea tau ana whai maua wha sau lunga le aka, sau makausanga, sau kausanga saoa, ai ia mautinoa e moni masa o le nei. Le la whanga, sau o le makongu, ai vai a kuas ka meke o makongu. E moni, e le alafia. Ai sau la ka o me makongu o vea ku sole. O ai se e fia. E le fia. E le fia. Nia, ta sia ia au ngā foi ia le mata upu sa langa ko na taxi ia e vi ia ile atua e au ngā. E au ngā, e le moso tātou vi inga. E vi ia le atua, ia whamalo atu lava i malo, il whatina ino la tiuti. E le foto e whasao, ma o lea foi, ua ma e a foi, lea mata upu. So e le lei, ia mauti no le lei, details, o le tangata lea. Whato a tu umai loala ia ilunga. Awel vava. O nalo sila tira malo le atu. No, ia, malo, ila auto ngaruenga, ia auto aswainga, ia, fatu mau ina pean malos. E tele i o mata uponga onga lea ua matua i sala lau lunga so tātou tunu. Lea o lo o tua ia i pea, ia malo. Yes, ele alo lava mus malfasoa i tūlanga, yes. E mo i mawhamaon. Tele fo i tustu singa ma whaasea a tātou tangata. Lea fo i ua wha sino a ngai i le olo avea ma komisina le tū mau i le taimi le nei. Yes! O fina ngalo le atunu o lato langona pe ao lato sina fia le le. E iai se mea le va aia kupe i
pi o mai va pene. Ava aia kwa o la ngono le tunu. Ai sau wal mako pas yang po. O kangwa fai le leina ya su enga le lei. Itu langa o tiuta le acting commissioner. Ia matiute o le minister o leo. Acting commissioner ia matiute. Fai ya su enga le ongo kele i moe mal pas. Sa ili le lei. O nofo ale mo mafau fa pea. E fai ngata tele ona faali so manatu i tūlanga ia e whasea ai le tō tele o se tātou tunu ia mawhaaili ai o lato fina ngalo. Ona, o le upumoni ia mai lo fatu malo loto atoa. Se i wangana ua o mauti noa le lei. Ua o malama le lei i tūla fono ma whainga whaavai. Lea e tai tama ai i el matanga luenga leo. I le lato va tausi male a fionga i le minister o leo. Ai sai ai lava i lau susu enga. Ma o mai tau wina ai. Yes. E iai le pule ale acting commissioner na te whaia ai ne whiwhiringa. Ai mai se lava. E fua lava i lunga o atunu. E ese atunu ma o latou whainga whaavai. Ai o le tūla fono lea man whaavai lea le tele ina whaatino i tutonu o malo. Ia o atunu o malo tau pulenga por Commonwealth le i tatou. Lea sa ua i tūla fono le whai mai yes e mawhai e le sui komisina o na whaia ana whiwhiringa whapea. Ia o te rei loa iai ma o te leo mauti noa e le tātou mtanga luenga. Po o iai po o awhi ai la sa moa i le tūla fono whainga whaavai lea ai maise lava tono Commonwealth. Tono Commonwealth. Na sina whaata lai titi atu whapena. O lesi tu sa ova ai ai foi. Whai mai. E a foi. E le ai se malo si anga ale minister o leo. La tau na te whai ai se whai unga a mea e sack le komisina o leo. O le upu mōni lava o kere pelo. E le whaapea o vai o leo kaukara sa au koa. Anga whaapea o ke wa aia koa isu enga whaapea e le se malu se anga le afo. O minister leo e sakai whaapea. So, ka ingo whaio e koa inga kula fonga whaapea. Ai e le leili no se fia. I lau wa aia imsu enga tula fon. E le ai se malu se anga al minister leo. Na te sakai ia komisina o leo. Ai e iai le malo si anga. Pe a le afionga i leo malo ia po se perestende o se atunu. Ia ma se malo si anga ma se approval mai i le kabineta. O le upumoni lawana o se approval mai i le kabineta. Fato a mawhai lo lea o na whai se whai unga e wha malo loa. Ai o le minister ai o leo. Ia, e le isa na maru si anga. Ia foi lea te u whapea, te u o tau whangau le maria mai, mo tau le fisia mai. O le tūla whono lava ia nā, lea e whai mai, e a awhia e tele na awhia ai ia malo, i lalo malo tapulenga. Ia e whapena fo i le atu asia. I le atu asia. Ia, pe tūlanga whapena. O le tuainga mea la whapea. E popo e iaero ta ofi tūlanga li o le so ona whai o ni la fonga fo i lea e tūlanga i le pei wa a matono tātou tua i al minister o leo.
ia o tātou a mata o le ata unga meanga ia kia waia. O tātou iai tūlanga o kako pressure. O tātou sila le nei i le tūlanga o soifua malolo ina o lana fionga i Palmia. Ia whapopo ai la ma le pressure lea le wai iai tūlanga o tātou naunau tā. Tātou naunau tā. Whapea, so se mea kau ke manga o ia kupu. Ia tātou alofa i la fionga i Palmia, malona soifua malolo ina. Ia o lea foi sa ele uma ngei aku foi vata uma foi na se akinga i tūlanga o lona soifua malolo ina. Ai a whapea o le pressure lea le ku leia kwa kako. Awane iei no tātou manatum lea whapea. O ka konga pule. Yes, o tātou pule i le tunu. Tātou whaia ia whiwhiringa. Ai loa martulanga le whape o tātou tau mawhai pressure lana fionga i Palmia. Ona o mea ai o tātou mata. O le mea konguanga ngofoi. Mawhai le susu enga. Foi lea popo tā ofi e ona whaia ni tu singa ma whaalisa manatu. I mea le o iai so'u malama o le upumoni la le mwhainga o hoso ma whaiwhainga o kala vean kuskusinga ma pressure i fua a whaina so i fua malolo ina la fionga Palmia i mea le kainga o ai lo malama lea la nga o kango le lei umala uso senga fai lei fa mau le na so senga ia onai mela na ata fata tiala na sa o ia lo tu senga po yes malu sianga ale acting commissioner fai ni na fai unga fili na pela o le sauninga le sa fai o le promotion le fai yes le malu sianga ale acting commissioner ia ma ai foi se malu sianga almin staule le ona te sacking ai se komisina se vanga na le malu anga mai le ama malu tatu malo ia ma se fa maoninga ma se approval mai i le kabineta ia o malu malama fuika i le mea but based i lunga ese atunu o ma la tau whainga whaavai ma la tau tulafono o tulanga na o te reilola iai, po le al tulafono, po le al whaavai le a foi, e al wai ia se tātou tunu. A whaapea o le tulafono le a fie tātou o malo, lalo malo tau pulenga, o lona winga, ia o le nā. Te tele whamatalanga, ma details, ai la o tama whai lava sa wanoa a foi, e toi whai tau mau ili le iai. Ai fo se vanoa ia o kango foi la ia ku lunga i tātou ia o tātou sila le iai ia mo tātou fai tete fo i tātou ia i so tātou nau ta inga au a foi nei a vealo tātou nau tātou ai ngalo ia i tātou a fia ai le soifua malolo ina alana fionga i Palmia o le foi tātou te iloa ia tātou mai ana se akinga. Ai o le tātou tau mawhai pēa e tui, mawhai e tui sisinga, mawhai pressure ailana fionga. O loo whai malu lava whaiva ala fionga Palmia, mara tātou whai ngā malu. Ngō whai kau loa ele i susu enga ia. Au kango loa connect i le saunoanga au tu ala fionga Palmia i le asura le whai whaunga. O i nganga o i loa le aila e te le lava le malama le fionga Palmia i le tulafono. Ma o loo malama le la fionga Palmia. Ma lona tula i mai ai o ia o le minsta o leo. O loo te le mai malama le i le tulafono. Ai a ko whawhawhonga lai sau wat ko i ngā tulau lau la fionga Palmia. E le fa alo angu. E te le fe au lai mo moli mai ai. E makau kia. Ai no o fai tau lo la mo su e ai tulafono le vapea le aila.
o loo sila fia li lei el palemia lana ngaluenga mal fatinoina ona tiu te mon fe au o le mea lea lava ona sa'i si o tātou tunu o tātou ia na ole ngei maranga li nei mana yes o lawa ia tau ma o tātou foi o tau e iei pule but ia o tātou malama li lei ona o tātou whaali ei leo ona i tātou whinangaro a mai se lau fake pages ke ofo ia oko o lea tātou te iloa uma lo tātou nau ta inga ia makua i whai lava ni whai unga i ka ngaka pio o ai se le are ika i mea ia kau ke wa aia kuai o le makua i pio lava makua i pio ona iai lola i o ni langona ia tātou mani toa inga langonga e whape ua kaunga la e mea kua i inga koso e se ngaka la e mea kua i inga kongi whai pui la e mea kua i inga whai se whai unga ni kaka yes o kaka ulangonga umanga mai le ai se se le manga o ki lia e se ngi kaka pio e masa sa kako e le manga o i mea nga peita ia o tātou malama le nei i tūla whono. Lea la whakua malama fo le aila e te le lava sina malama le fionga palmia i tūla whono i le whata tia mai. Ia atono i se taimi. E iai fo i lo langona o le mafua anga fo i lea ua laion whatua tuai se sailinga ma se wha mautuina o se komisina o leo. Ia o le nā kei foko whapea mai o makoi fia poko ala i ki rea ia te wha maruru atu o soa ulangona i mea sa whaia i ai ata su enga wha atau wa asi nei tama wha avale valia ai a whai lava ia o laua iata o le tu ala loa ia se o to uso po se o to tuangani ia e le whaia ia, ona ta ole se tātou ta opo. Pa ele pule ngu o whale a liri kasi se i male a maua male au whau. O te rangona o uman wha so aini se o nei tātou au whai ori ia mai lātou whai au whasalau. Ai se whai a koila sa upus ka mai menti rea. Se ka mai upu al mena. Pa el pule nu o fale ali tasi maua se ia male a maua le mea ka o le fau kasia esa la ngai kasia ka ko va ai aku i le fafua se i o le oso mai o afo o moli maunge makua i ke i la ku ngu filosofiku le mei inga ua i le whaanga solonga mainga ole ka upu le whamsingo. Ua whiu e su engi morima. Ua whiu. E o le unga li le sole. Ngai ai ka kokat kongunga o ai kuka ngaka. E le ingisi. O mea whau uma. Lea la ua whakanga o whina au whau. Whau ka ma whai e whakari kongu le kongu le ai e lengi mea whau. E lengi mea pesta ma ko mea nga whai. O lea whakari kongu lora o kou. Oso mai lesi whau. Koe whai me ma lesi whau sa o lora i o le uwhara. Worst comes to worst. Ma kua is getting even worse. Whapea lako. E mana nai ala tō mea le whai. Whapea lako e mana nai ala tō mea le whai. O lea. Wai wa ai i ai sa moa la upule masenga whai. O inga whaali mai. E whaali mai a. E whaali mai a e makanga. I ore ngā. E whawe whea mai ngi ka ngaka mai ka whikoala. Ka whikoala sa whakanga i ka whikoala. E whawe whea ngā mai le ngi iunga li mai ka whikoala. O mai whai mai e morima.
E whawewhianga o mai ni kangaka e le o ngi whale alili mori mau. Whai ma mori mau. E le koe alas tatu o whamtaranga ona o leo o whamao nia mai na tu la I lava le whai pule nuku o whale alili tas. Ta utino o kangaka ngei e le kangaka whale alili. Ma e le ngofo I kokongu o whale alili. E o leo ngari I leo. E le ngi whale alili. Sila la Samoa. I le makanga mo mea e whai e kangaka whau. O ai la lea e fia e ola I le olanga whau leanga. Ia wala. Whea kufo I. Po whea lava ko ke kami mai ei marko whaafia ami o kong. Leli. Wake I awa sau kau ko mai lumol mamalu re kungu e le whai yaku asesi e kau ko mai. Whea kufo. Le kangaka ua makua I le ai lavas wha moi. Kangaka ua le koe fefefe e whai ni mea le a miokong. Kangaka ua le koe fefefe I le akua. Ngā wako wa ai ai. Ngā wako sisila ai. Ko le lima kuspa kau ko. O le maka ngā wha pea lavangi kangaka. E maanga I ana ko me lai whai. A o lea ua whaari mai ai le mūking o le la. Le makanga ma le mea ka o lea. Whau leanga. Lea la ua maua. Lea la ua maua. Awa o le fesiri ken lea la lea leo ke fesiri ai. Kangaka yang whai whau ngai. A whapea o leo lunga li le o mai ka whikoala. Tu lou lava le pa ia la whianga. A whapea o ka ngaka ia le ngamori mau. E le o mi ka ngaka whale alili. A whapea o wau ar ka ngaka leo ki ka mo e saange ka mo e whainga palo ka whale alili. O wau o le vale. Lo wanu kufa kupe ka ngaka ie palo ka ilesi kumalo. E o ar kua fast fumong kupulea. E leo in ka ngaka whale alili. E le palo ka ia whale alili. A o le ale mea la walu ai fua whaavale valea ma I maua o kupe pe a whaapea kako karangoa le ikurea o le kufa o kupe. Tātou tala noa I le tūla tufa tupe. A whaapea sa tufa ni o tupe. O le ale mea o la walu ai fua kufa kupe I ka ngaka ngei e le o ka ngaka whale alili. Ma e le pa loka foi I whale alili. Wako sila la I le onga ma le maka ngā o le mea ka o lea. Whau leanga. E whaali mai lava I lunga le muking o la. E maka ngā. Ka ngaka ia ngā whaia whauwhaunga ia. E maka ngā. O ke ofo ia au kou po o aangi kou langunga I le ngikai. O le whakaikai inga whaingo whianga. Whakaikai inga. Tu lau lava o le au ka ua ia lano kumalo o ngai fumaunga lua. O lo kumalo o ngai fumaunga lua. E iai paia sa maunga whangoa li I maka vai whatanga loa sa funi. Tu lau lava whakaikai inga. O waku loa o leo sa o waku mala o lima se rau afi. Wapea la wanu. Whakaikainga I ring mea mo. Wanu e. O lamba la o lima se rau afi lea. Whai ela o whainga paroka. O laku loa. O sa uni loa te ta mo ele mate tu mano. Ele ku whaangi kupe. I ta ngata o nu o lo tu mano. Au waru ku whai ka mai ki a rau. Whakaikainga. Tu lau lava ngai au o ia vau. Ki o whapea. Sore, o ka ua voringu. Ngai au o. O loa ku whakai kai se lau, kai lua se lau. I ngai ka mai ki a friend ngai a vau, I o sa foku. Arai pa loka I o ile kumalu. It makes sense na ku wafonga sa mo. It makes sense na ku wafonga.
Ole makua imani. Ole me foi le o pepelo, ai le no pepelo. Sole, ole makua imani a sole pe o fogo. Mo ma fo fa o koi. E fa me fengo walu. Sole, wanga kanga kai le anga le ulu. Ole alu ave ku pe kanga kai. E sere ku malo e palo kai. Ai le avea se kai sifurka la mangai kanga koro kangu. Ia makanga ka o singu o kai kumaro. Se ko sina la ia ile aka le o fola mai. Ele au fau. Maka ukia. Maka ukia. Ole, sau wale afo. Daru ngani mai ka fiko ala. Fai mamori mau kukua remonds marai. Tole. Awoi, ola o kalo ale vai, ola fa malo si foi de ya o ko ia le fai mori mau. Ia male unga li ida. Ka ul me mongi. A ko wala rofa ya o ko ma ko ai nga. Ka ul me mongi. O ai nga fa o so o ko. Kai mi foi nge ya. Dai foi. Le rope ke o ko foi kai ao. Ko e fai mas fasala la unga ko mori mon so mai. La o fio nga tu lupe sam cafe no ai. Ko e ku ka di mai lunga ko spaya ka va ka ko. Foi a coi foi. Pero pe que o kai o ke ya le so mai remons. Vai mas fasala la unga lunga fa pe. La fio nga ya tu lupe ya. Sam ka fa le fa avenga me kua. Avenga me kua fa kensiano fa le nga nu fa ngo kambe. La ga lo vai ku ai. O mo. Se cosa sira mo mea. E fai foi o le pepelo. Ai le lo pepelo. Me con wale ka o pelo mau. Pelo mau fa ko fo ia. A fia I fua le o tamadi anga. A nei hata. Ai lafi ka ngaka le fai a fau. O la u fa malosi ia o kou ia lea wa afia maka upu lea. Kau kakala I le moni ma le amiotonu. E fa kakala fonga. Leanga o le ngana afia I fua oko. E o loka I oko fan pui. Ma I mau ako pe kolu masinga, pe kasi masinga, pe lua masinga. E kuwa I oko fan pui. A o le na ua faa mau faa ilonga inga sa e soli tu la fono mo ya ai la ko suasa ngol luenga ve ku sa e cholia se tu la fono ai mo aku fai mai sa local moli mau pelo sa local moli mau pelo o ai kaka la fia kali yan kaka moli mau pelo Oronga winga ol me foi la fai pela ko finga luenga. E pepelo. E moli mau pepelo. Kanga kai fa se ngo fiel kupe. Oronga winga kanga kai ya. Kanga kai re la wa kunga oi kupe kampangi. Kanga ka fa se ngo fie ile kupe. Ma se ngo fie me o fo nga pepelo. E fai ole pepelo. Ko e va ai il makor kupe pepelo lo. Ele oia karia I koe ngaka kai kong o I fale whai ngā ruenga. Le ai. Ia ko sira ko ala ia kuranga lea. Ia e tu ai ia si unga li I le talo whae si tina. Ua matua leo atoa tino malus. Ai o ke ofo I le fufua o le nei tangata. Ua ia sau ma wha o ngā si nei yulu ngā li. E fai ai ma fau ai ni au wala pio male matanga o ke ofo au ia upu mongia ua pei le ngei ka ngaka o ska ngaka I le ai se ki ngā le se kama le ngi makua o I kongu e ka ngia mai ka ngaka Samoa ka ngaka ua le ko e fefe e fai le a mio valea po o ai lama ka ngaka lea ua ia whaia le ngei wha lea lofa isi ngei ungari o ke ofo ke le lopenga mafuka ingi makua ai mesha ki ngā
Ile pupula kwa maka sinetina lefa to a mae asiana ta otonga a ole alwa wale alwa kwa va aya kuele ako kole mano sustina fa per oitalo fai ai walwa kwa mole mea ole ki Apollo wale koifefi ole ki Apollo wale koifefi ki Apollo wale ai lava se sulfanga wale koikea wapongi sa a kol mafaufa kosi sino mesamo e feo lolo ala ke le lopo ai le se fast food yo mokupu a ole ngei kangaka le pupua le popoi le alofa le ese fai aiola wa pes kangaka ilonga ese fanga o ia kangi me kangaka ele alofa fanga ele alofa ilongo lua ele poli a fai ese se mea fa pe ilongo ko lua manang fanga ele popoli ai la la winga la kala e sila kulava sitina umatua ai wale aia fa pe oia kwa ia a wasau wale ngeile alofa le fufua fa ngasi netina o ia kangia mai kangaka wa niona ola ua toi fa manatu ya oko uma ya tautala ila Milton mafau ne to lua fa nau malumana yo na to fa nau ye lo pe si oko aya sela ai ki na to fa nau lo tau mafaila to langa o oina ai po wangi pe fe kupu mai ko me pipelon ko fo ngoia e alu kangaka le aka mai kaka yang fa so oko ele ai masemea kangaka le fa ya oko ele ai fo se fe so angi kangaka le e fa ya oko mako ainga pe ai ni pe fe kupu mai ya oko le anga kangaka ya o le o ka ko mulma wako nga ole fia e fa au nga kangaka nga le uma kia e fafo mo ya nga le uma kia e fa pala fe nga le fafo ele kai nga popolo ya oko ai poang pe fe kupu ya oko ya ngoko ka konguna ya ke ua ku fa pe se ave o fa pupio ke poli vakaria ma kausi la fanga la ngol mol mau foi nga sa mle nga fai kala limong au ke poli vakaria ma ave fa ku ai nga fa fanga le anga nga fanga nga oko asia wale su fanga wale ase su fanga nga paul mele kan fai kanga kangi ole a nga ole ka ma fai e fa le anga lava inga ia aua lava nge ku la i mai la fionga ya tuelupe e fa popo e mena o le lua vai ko wal mele take de kangi aua nge i a ko se lua vai ko ka ingo e nge ka le lo faso yo nga wa va ku se upu vai a musmal faso fai ko fai uma fai a o ko le lo fai ko a inga ko fa nga mo ngai ko ma ko o yo fai le mele fai ka fa wi ai a ko lo fai ai ka kala ile o pumon ai se a le nga o le o ma ko ka ki ngol pu le mu o fale ali kas fa fe tai fo i ile to fa lo loto al pu le nu o fale ali kas o tau tala le amito ele fa penka ko ma ko kumalo ma ele o ngofo fo kongo ma ko kumalo ma ele pa loka fo kongo ma ko kumalo ko sila la isa mo ile aka malikali o kangaka fau leanga io na tato talia vers fo polea se si di poti la tamai ole tato ta upu mulmuli se sila me tato kilipi muli na valea Momoli lang ang maromrang fa-try la fionga le palmia. Ia fa-per malor kapeneta malfenga maro. Ono toi lang ai na o nei fa moi nei e lasi ia fa moi nga a fu al maro sa moi tau sanga uma. Ai peta wa mo wa tu la wa pe la wa la de ai se fu au sa mo. A ole nei tu mare fa chili wa matwai modi da nga fa sai i fa nga maro wa tu lai mai wa toi fa peo na toi la nga inda le
Whaanga tai, ia mturanga te ona iai whamoemoenga, ia a wā po i le whaanga tamai tai te ona masani ai rat nu. Ia ore ngā maka o kia sole. Ua koe o mai ka mai kia ai ngā tai. Ua koe o mai ka mai kia la inga i le tai. Ka ngaka e o ngare mea. Ke mga kua soi o ula ki kia sole. Ua ngalo ia u waa sa vari o file mu. Kele o waa. Ia ole na. Ole ua ta pena le fiatau I vasaloloa. Fiatau I vasaloloa mai le fioanga o sa lua I manona tai. Mo le tu unga fautasi. Ole sisi ngā fua o le ne tausanga. Ua matua I vi ia matoi mo moli le whawhetai. A le fioanga o sa lua I manona tai. Ona lea ua momoli lana fionga I palmia male kapeneta. Ona lea ua koe la langa mai mea sa kakia iai. Ele si vaenga. Ole toe la langa ai o tu unga fautasi o ripoti nei mai le whawhetai te lea ile a foi. Newspaper lea le Samoa Entertainment. Ia tina ia langi. Lea la ua mai ua ole toe la langa I o tu unga fautasi mo le whamanatuina o le ono sipuru ma le whātau sanga talu ona tu to atasi Samoa. O le anganga whawhetai lea o le kapeteni o le fautasi mai sa lua I manono tai I le malo. Fiatau I vasalaloa le ingoa le waa maka o kia o le whātau taia ai o tu unga fautasi whamanatuina o tu to atasi Samoa yaso o mawai. Sa tele ina o mai whaatasi ai a fio anga E tapua ia whaiva a lātou tama whanau peitai. Na alu muta lea whamoe a lea tunu. A o lea ua toe whawhangu mai e le whainga malo wai ai nei. Ona o le nau ta inga e toe fia whaafoi le whaamanatuina o le tūto atasi o Samoa I aso o tuanai. E le ngata o le whaangata mai le tai ai whaapena foi I ta alonga ma whaafia fianga e maua ai le fealo whaninga o tangata nu o Samoa. O le na au o tau whafofonga e se saunoanga matangofi. Ia o le kapiteni foi o le sa o le fiatau I vasaloloa mai sa lua I manona tai. La ngona le fia ma le whawhetai. Whakau whaalongo foi au ia I le wafou lea pe fōringa mai o se sa fou. Mo tō si sila Samoa I le toe wa pei ua toe fo I tātou I tua I le mātango fie o se tātou atunu I tele o tausanga o mawai ai maise lava o le taimi whamanatu o tuto atas. O le kama le pei sa kuri e ka ngaka yaso ia o le aso muli kunga whaukas ka se kumu. O whaanga tama, ele ngatai whaanga tama le tai. Ia au whaafifianga whaaleanga nuu. Manisi o tālonga whaaleanga nuu e patino lava ia Samoa. Lewa amatalia kirikiti oka. O se waainga e lema whai upu ona whamtalaina. O re kirikiti Samoa, o re tu unga whautasi oka. O ta alonga I e patino lava te tono Samoa. Ma ele ai sese atunu o le ralang tātou wa ai ai. O ai onga e patino lava I ya Samoa. A o ai ka ngaka ia ngofu mapei wa ingo I ai tulau lava. Wa ingo le upumongianga. Wa sili aku le kupe. Wa sili aku le kupe. Ngai lo le
a puti mo tātou tausi le mamalu o tātou mea sina. Le iaitu ngā whautasi ma le kirikiti Samoa. Le ana, e le ngata e le kapitenia a le a foi. A le waa mai sa lo fia tau. Ho, manga ia li le ngole. Manga ia le ngole va fia tau vase la loa. Kusau mai kama o mai e makua fia kau ai ngol vasa ia mua. Kau le malosi. Ia mare mekokia. E koe ngā ai kia e oso le mea. O ele ngata la kapitenia sa loa. Ai to a tele ila ia lefu tato mai tau watu. Koe osa mai fo ile li torina mai toa mua au wola meska paki ngale toa mua ko va ia upi wo koe a makang koe ka pisa ia na ia lana fanga ia la tofotas wa a maka o nga koe poko mai tupulanga o lea la fanga ma lea la fanga o fesa iai sa ka ape an waka ka ia fai le aska ko mai moa ku yai o kiki poko mai ku ia kupulanga faukasi poko mai kupulanga e makau kia ia wa ia Samoa o te matua i o whawhetai la fionga palmia o i tātou te iloa ai le tangata sa tupu wae i to tono lana a inga si la fia mamala malama i lona whaasino manga. O le tangata sa mafuta matautua i matua. O pumoni la mana, la melo kapsisinai. Lea. Kere i loa ia, i po le aso tau fina ngā lomo so tau langona ia. I le toa tele lava o tangata whai tio whai mai. E o i lau whaasala lau kau whaleanga. Whai mai. O ka se ngā 5 milionga walu ile fu a Samoa. Se ngā o ka ngaka kumu ile loko leanga lau ke whaiang kala wapenga. Ai sea. La ngā lau ke le mawhaia. O le upumongi anga. Po le mea. Ua le koe a manga ia. Ma ua kangia mai I ka ngaka ia sa ave e sea makia I ese. E le alo lofa I le kungu. E le ka ua le anga ngu ia lako. Ai se kau kakala mai la le anga ngu. Ma whakeo siani. Misi ako. Ia lo nau tau muli mawina. O te rei lopa le ase la ngona o tātou aia tangata Samoa. Ku aia tangata o lo lampapa aifaf. Au tangata o lo tono Samoa. Te leo, ia, ele misi apo le ase mea le lei. E ta tau lava o na iai tangata ia. Kau wha le anga. Aua kau ke pole fua iai I la au wha le anga mea. E fasa make. E whaleanga vea koe lesanga me maua I ke ia whapea au ka ika e ubo leanga e rokau ki ngā ngawa e ko lairi lei mai a tāpenanga whai ngā malo ala ka muli pong sāri ngi koe inga e hei me whapea ngā mai ile taimi whawhetai I la whionga palmia ia ma le whai ngā malo le la tō whala inga I lea ua toi a matau na toi a puti mai ia nesi o mea sina si o tātou watunu. Wala ngona fo I leo le nganga fia ma le nganga whawhetai ia o le tele o whioanga e maise lava pa ia ma le mamalu o li I ma whai pule o I la tau ia o lea ia I la ko va na ko whaukas o ai ngai loa a whātu mawina pe al tātou whai ngā mālo ai o atu le tausanga fōu ola wa makanga le wa makanga whasoa le kele o le wha wa ala makanga ere mea lea o le whai hit wa I koe ngā mi o whai hit ia o le hit 1, hit 2 langa fo I la le hofi sami wa fefe kako imagine whapea a makanga ringi o le amatanga fōu o le au tātou wa ai se wa ai ngā fōu ma se swinga fōu I lesi tausanga ma lesi tausanga ma lumana
Olea. So le vai ku la fa kau va fa ngomia. Kele va. Ai manga ya foi ya fa inka foi pe fa pe fa ni fa ka se ku mau. Ele ngata lai fotas. Ai ole au tatou toe va ai loa le fausanga o mea ka ua vaalo sa iai sa moia so ia vaalo. Ia wa peia le mai tau atu o le ole a whaifoi kauvanga ku unga vaalo. O le mele sa ia vai kaimia e mua mai lau va. Koe sa koe wha kaula va. Awa fu ia oa ku lesi ku unga koe whaifoi lau va. Kuse umang fai umar ku unga whakau le kaunga ka ku pe o le mea. O le ao tātou toi moli mauina ngā tai whale ia malunga le apita nganu mamata whanga o alana whanga tai tasi. O le a kousi le sila i rai kauvanga kakikia mai o vaalo a ia Samoa. O le toi tusa nei vai tau mana vai tau no kawa ai i le whausinga o le au le lei o vaalo. Ia, o isi vaanga i rafu ka unga mea le iai ia le ngalo se va ai la ia le ngalo le vai le koe o le mea lo ka va ai ka minge ka wa o se va ai alo e whangoka o le humongi ia ka wa o se va ai alo e whangoka o se upula o le mea sa ia so ia saka va ai le faunga o le ama i le afa oka o le va alo a mao ia Samoa o lea o le a tātou toe va aia i le tūto a tasi le nei. Fefe au mi o ko ngala ko maka i vaalo e se la ngona. Ia o lea foi le e se la ngona foi le mato mata. E se la ngona o le a tātou va aia. E le ngata i fautas. O le a o tātou va aia ai le vaalo mao i lava ia Samoa. E toi whaali ai le tāleni o i lātou o lo tu mau pelo lātou tamai mo lo lātou silafia. Ia i le whausia o fui o neito i ngā mea sina Samoa o le vaalo. O le vaalo o le amalesi vaa. O le vaaila iai. Wangalu. Ai longa fo ia nisi whanau ne tupulanga o toi mantua. O se me kau se vaalo ia o te ramona na ia o ina i tono kolisima o tai tas ia o makua i ngalo ia kaika ke fo oso mai pulo ku fape ia va ai lai fa vale lo se mia fa koi fo ia e tatu fa sona ne ia sapati Samoa ele atunu pele ia nai mata upu e fa so e fa ale se to fina ngalo fa ale atu se manatu ai talosia ia yaisia o ngā mo le tātou au whaafonga ia ina i whaafita auli fo ia mawhai lavona tātou fo ala mea lava e tātou pau lava le tualalo lava pia tātou ona sai ia o a mea tutupu mai i se o tātou atunuu ia male ngase a mālolo ta mawhai i se tātou whainga mālo ia o tātou lava papale pia lava pia le ona sai a tonu ua lata mai lava le taimi tātou te va ai ia ua whaalia mai la mio tonu ma fina ngalo le atua ia o aise a le fiafia ia tātou pepesi ai o tātou ono sai pia mo tātou taitanunga ua lata mai tai hao malama tātou te va ai le mio tonu a le atua i so o se mea po o lava ni mea whale tonu mani mea pi o lea tātou te nau lava ia whasa sao. E iailo tai tununga. E tu wai lava ai whaalia mai lava lea mea tonu lea tua. Lava tātou on sai. Ia e te whaamalu lua tu foi ma o whaalalo atu ma lea nganga whaalalo. Pea whapea foi o lea hosa o tō whafonga mai i so umanatu vai. Ka peona tu ina tatu whaasoai. E le tau ta maali i malo tau whaafonga. Malu ave i whale o tau whina ngalo. Wha maa ngalo mai leo tau o ona. O lo manatu na o a u lava o lea e whaali sa o tu lava lo manatu. E le ta e ai
le fina ngalo pa ia mai malo se tato tunu. E tu mau lava o e ia I lau fina ngalo. O laua ia te tau. Ai a whapea fo ia iai se o tau langona whapea. E pe ia sa ole ia le tua lalo a sia kali idea. Ai ai fo se whapea e pe ia o fia poko le a kali idea. E le sa fia au. O laua ia tau o lau fina ngalo lava. E pule ai lava le tama le lo matua ia. Ai na sina manatu vai vai tuina. Tatu whaasoi mes tofi ngalo. Tarsia e au ngā. Ai ale ai. Ia. Koe whaafo I mai I la taxi po mūsu mai whaasoi. Ai a whaapea e au ngā. Vi ia le atua. Ai awana ia te tato. Ia tato whaasoi na ne aso manu ia tele tau mangor ne aso sa pati. I fōwhanga to toi o le nei aso, whamana tu atu, like, share, subscribe, I kako channel. Tātou toi whelua I fō se aso mua, mai a mūs, mare whasoi malaka I Malaysia nei, alofa tele atu, whaasai fua.